berarti. Ayah baru inget, Bang, tuh kemarin si Michael minta latihan silat. Abang setuju kagak? Abang sih setuju aja. Biar si Michael jadi jagoan, Mak. Iya, Bang. Gimana, Bang? Berapa bayarannya, Mak? Kagak mahal sih, Bang. Lagi juga yang ngajarin si Urip, anak si Bang Udin. Si Urip yang anak juragan ikan asin itu. Abang nggak setuju. Abang sih maunya sama si Wiwit, anaknya Jeng Rati. Abangnya si Mawar. Jago silat dia. Lah beda, Bang, itu mah karate bukan silat. Sama aja. Ya beda, Abang. Ya. Kok pada ribut sih? Berisik, ayo dengernya dari kamar tuh. Pada bahas apa sih, Nya, Be? No, babe lu no. Kagak mau lu dilatih sama si Urip, maunya tuh sama si Wiwit dan Jeng Rati. Iya mah nih ya, sama siapa aja oke kok. Orang dua-duanya juga oke kok. Ya, lu gimana sih, kemarin lu mintanya silat? Kalau silat tuh si Urip jagonya. Nggak bisa begitu, Mak. Biar dia pilih sendiri dia mau karate atau dia mau silat. Gini ya, Bang, kalau yang ngajar si Michael tetep si Wiwit, anak si Mpok Rati, ayah kagak setuju. Sama, Abang juga nggak setuju kalau yang ngelatih si Michael itu si Urip, anaknya Bang Udin juragan ikan asin itu. Pokoknya ayah maunya Urip, Bang. Wiwit, Urip. Wiwit. Ya, Babe. Kalau kalian yang ribut mulu, ayah kagak jadi latihan nih. Jadi mau lo gimana? Ayah tuh ya mau itu latihan tuh yang kagak sakit gitunya, kagak dikasarin gitu. Mending lo belajar masak aja, Michael. Pusing awak. Biar si Michael yang pilih, dia mau silat apa dia mau karaoke. Biar aja si Michael yang pilih, dia mau silat apa biar si Michael pilih, dia mau silat apa dia mau karate. Kalau ayah sih Nya, silat oke, karate juga oke, Be. Lalu gimana sih? Kalau silat